Molweni ndanamkela kuMamgobhozi TV. So ke guys, bethuna uBabes Wodumo siyazi bekhe wangathi unqabile kancinci on social media cause ungumntu ke ebethanda ukwenza i-lives ese-studio esenza umculo but ke bekhe wanqaba. So kule weekend iphelileyo ke uBabes Wodumo uthe go live, sabe sibabona ke bese-studio konwatyiwe kusenziwa umculo kuselwa nosista wakhe ke ekhona, kodwa ke yena ke sambona esela ijuice. So uBabes Wodumo ke uye waveza bethunane uba ewe singambona ingathi uright but uyagula akekho right, kodwa ke uzawubuya. Watsho ke echaza noba ne-reality TV show iyabuya. So nantsi ke i-live yakhe yange-weekend, ndizamyeka azithethele asithele vandla ke noba kanye kwenzeka ntoni kuye, yintoni le ibimfumene, nangona ke engathi go into details, but I guess sizawubona phaa kwi-reality TV. And ke shem ebonakala ngathi akaseli nosela apha, but nangu ke ezasixoxela uba ithini into yakhe. Kulokho ama-joints. Leli khula ngiyabonga. Noma ngigula nje guys. Kungaphiki ukuthi ngiyagula. Okay, ne-reality show guys ngiyaqala ngiyashutha I think next month. Music ngiyawukhipha. Ngisamile otshwaleni guys, ngimile. Ngizathethile. Ngisamile. Hayi. Okay, ngiyathanda nisonto kahle guys. Ngibeke isonto yami. Ngiyithatha. Utsho ke uBabes Wodumo bethinane xa embuza ubhutilo wakhe kunye naye uba yini inkinga, uthi ke yena ke kulokha ama-joints, so nobune-muscle stiffness. Ewe, then ke andikho sure noba mhlawumbi ke yenziwa yintoni loo nto leyo, kodwa ke into endiyivuyelayo ngeyoba esithi usamile ekuseleni. Uyatsho ukuba ngenxa yezizathu ezithile, I guess ke ngoku nokugula oku ke ngoku ngenye yezinto eye yamenza uba abe kanti uyayeka usela. I-reality TV show uthi sebeyaqala ushuta, so nayo ke I guess awubona kakuhle uba kwenzeka ntoni phaa kuyo. Bebebhizi ke apha berekhoda ingoma okanye besithi bazayirekhoda, ewe into enjalo wethu. So nomculo ke uyeza awumanga. Nimvile ke bethana nani uBabes Wodumo esithi uyacela uba ke kwababheka ecaweni bambeke, naye uyawuzithatha. Hopefully ke uzaba right, siphinde simbone fresh and active ke naku-social media. Ebefakile ke nezinye ii-pictures zakhe enxibile ke ilantuka i-underwear, because I'm not sure if iswim, I think i-underwear lena. Khangeleka right esempilweni. Anyways, sithi kuBabes Wodumo ke akhawuleze aphile. Mamgobhozi uyabulela kakhulu ngokuthi nibukele le video. Ndanibona kwivideo elandelayo. Bye.